a-rithist. Uill, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh, agus sinn aig deireadh-seachdain eile. 'S e Dihaoine a th' ann a-rithist, agus tha mi an dòchas gu bheil seachdain air leth math air a bhith aig a h-uile duine agaibh. A-nis, tha mi fhìn agus Bookbug ann an seo airson seisean làn spòrs, agus seinn, agus gluasad, agus sinn sgeulachd còmhla cuideachd. Agus tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an deagh shunnd. Nise, dè bhios sinn a' dèanamh airson Bookbug a thòiseachadh a h-uile turas? Mura h-eil sibh air a bhith aig Bookbug ron a seo, dè bhios sinn a' dèanamh? Dè ur beachd, am bi sinn a' dèanamh òran airson fàilte a chur air a h-uile duine? Ma tha sibh a' smaoineachadh sin, tha sibh ceart. Rud a bhios sinn a' dèanamh, ma tha teadaidh agaibh, faodaidh sibh teadaidh a chur air ur n-uchd, agus bidh ur làmhan a' dol suas is sìos, agus bidh sinn a' seinn còmhla, bidh sinn a' seinn Madainn Mhath. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin aon uair eile, agus a-rithist cho àrd 's as urrainn dhuibh. Tha fios agam air Dihaoine gum bi sibh làn spionnadh. A bheil mi ceart? Aon uair eile? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, uill, tha mi gu math dòchasach gu bheil sibh deiseil airson seisean làn spòrs. A bheil? Glè mhath. Uill, tha mi a' faicinn gu bheil Rosa a-staigh còmhla rinn an-diugh. Madainn mhath, Rosa. Tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math. Madainn mhath bho Bookbug cuideachd. 'S caomh le Bookbug a bhith ag ràdh halò ri daoine, agus mar sin, ma tha sibh a' coimhead, nach innis sibh dhuinn cò sibh, agus dòcha fiù 's cò às a tha sibh. Agus ma tha peathraichean agus bràithrean a' coimhead còmhla rinn, no mamaidh agus dadaidh, no fiù 's peataichean. Tha fios agam gum bi sinn a' smaoineachadh nach urrainn dha peataichean a bhith a' bruidhinn, ach tha mi a' smaoineachadh uaireannan gun urrainn, gu h-àraidh mas e cat a th' ann. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil tòrr a bharrachd comas aig cat na tha iad a' leigeil orra. Nise, airson a' chiad òran a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a dh'fhaighneachd ciamar a tha thu. Agus tha mi an dòchas gum bi a h-uile duine a' freagairt, tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math. Tapadh leibh. Agus an uair sin bidh sinn a' dèanamh rann beag a chì thu a-nochd ann an òran Gàidhlig. Siuthad, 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 siuthad. Dè ur beachd, an dèan sinn sin còmhla? Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math. Tapadh leibh. Siuthad, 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 siuthad. Seo a-nis, an dèan sinn sin a-rithist. Agus ma tha duine sam bith eile a-staigh anns an taigh còmhla ribh, feuch gum bi sibh a' seinn riuthasan, agus gum freagair iadsan sibh. An dèan sinn a-rithist e? Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Tha gu math. Tapadh leibh. Siuthad, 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 siuthad. Dè ur beachd, an dèan sinn sin aon uair eile, a h-uile duine còmhla agus a-rithist cho àrd 's as urrainn dhuibh? Tha làn fhios agamsa gu bheil sàr-sheinneadairean air feadh na dùthcha a bhios ag èisteachd ri Bookbug còmhla riumsa, agus tha mi air ur cluinntinn a' seinn ron a seo, agus tha sibh math dha-rìribh. Aon uair eile. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tha gu math, tapadh leibh. Seo halò, seo halè, seo halò, seo halè. Seo a-nis, math dha-rìribh. A-nis, dè do bheachd air sin, Bookbug? An robh iad a' seinn còmhla rinn? Ò, bha, tha Bookbug ag ràdh gu bheil guthan uabhasach math aig a h-uile duine agaibh, agus tha e dìreach air a dhòigh leibh. Math dha-rìribh. Nise, airson an ath òran a tha sinn a' dol a sheinn, tha sinn a' dol a dhèanamh beagan gluasad. Nise, dè seòrsa gluasad a bhios Silidh a' dèanamh? A bheil fios agaibh dè th' ann an silidh? Bidh sibh ga chur air toast. No 's dòcha gur e seòrsa silidh a th' ann a bhios tu a' faighinn còmhla ri reòiteag aig pàrtaidh. Agus dè seòrsa cumadh a th' air, dè bhios e a' dèanamh? Bidh e wibble wobble, nach bi? Agus dè mu dheidhinn isbeanan ann am pana, dè bhios iadsan a' dèanamh? Dè fuaim a bhios aca? Bidh iad a' dol sizzle, sizzle, nach bi? Uill, bidh na h-isbeanan ann an seo co-dhiù. Agus dè mu dheidhinn noodles air forc? Dè bhios sinn a' dèanamh le noodles? Chan urrainn dhut dìreach noodles a thogail agus a chur nad bheul, ò, chan urrainn. Feumaidh tu an cur mun cuairt agus mun cuairt. Agus mar sin, nuair a bhios sinn a' seinn mu dheidhinn noodles, feumaidh sinn seasamh agus a dhol mun cuairt. Dè ur beachd, an dèan sinn sin còmhla? Silidh air an truinnsear, silidh air an truinnsear, wibble wobble, wibble wobble, silidh air an truinnsear. An dèan sinn sin a-rithist? Silidh air an truinnsear, silidh air an truinnsear, wibble wobble, wibble wobble, silidh air an truinnsear. Agus 's urrainn dhuibh wibble wobble a dhèanamh cho luath 's as urrainn dhuibh, cho fad 's nach bi sibh tuathalach às a dhèidh. Nise, dè mu dheidhinn isbeanan? Isbeanan anns a' phana, isbeanan anns a' phana, sizzle, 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 isbeanan anns a' phana. An dèan sinn sin a-rithist? Isbeanan anns a' phana, isbeanan anns a' phana, sizzle, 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 isbeanan anns a' phana. Agus dè mu dheidhinn noodles air an fhorc? An dèan sinn sin còmhla? Noodles air an fhorc, noodles air an fhorc. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, noodles air an fhorc. Agus aon uair eile, nì sinn sin còmhla. Noodles air an fhorc, noodles air an fhorc. Mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, mun cuairt, noodles air an fhorc. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gun robh sibh fhèin a' dèanamh tòrr mòr gluasad, dìreach mar a bha mi fhìn agus Bookbug an sin. Nise, ma tha sibh air a bhith aig Bookbug roimhe, bidh làn fhios agaibhse gu bheil rudeigin anns a' bhaga ri mo thaobh a bhios mi a' toirt a-mach aig an ìre seo, agus tha e gorm, agus gleansach, agus bidh tòrr mòr spòrs againn leis. Nis, tha mise a' dol a chur Bookbug sìos an seo. Dìreach na shuidhe, na thàmh an sin. Agus a' dol a thoirt a-mach mo phlaide. Nise, ma tha plaide aig duine sam bith agaibhse aig an taigh, thalla is faigh e. Agus tha sinn a' dol a dhèanamh tòrr mòr gluasad agus seinn còmhla. Nis, anns na seiseanan Bookbug a tha sinn air a dhèanamh roimhe, tha mi a' smaoineachadh gur e seo an dà òran a bhios a' còrdadh ris a' mhòr-chuid de dhaoine. Agus faodaidh sibh na gluasadan agaibh a dhèanamh cho mòr no beag 's a thogras sibh. So faodaidh sibh a h-uile càil a tha mise a' dèanamh a dhèanamh, no faodaidh sibh an dreach agaibh fhèin a chur air. Dè ur beachd? An toiseach, tha sinn a' dol a sheinn Roly Poly. Agus bidh Roly Poly a' dol suas, 's an uair sin sìos, 's an uair sin a-mach, 's an uair sin a-steach. An urrainn dhuinn sin a dhèanamh? A bheil plaide agaibh, a bheil sibh deiseil? Is cuideachd, ma tha teadaidhean agaibh, faodaidh sibh an cur air a' phlaide agus a bhith a' crathadh a' phlaide leis na teadaidhean, agus bidh iad a' dèanamh tòrr mòr leumadaich, agus tòrr mòr spòrs ann. Nise. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Nis, nuair a thèid sinn a-steach, feuch gun dèan sibh sibh fhèin cho beag bìodach 's as urrainn dhuibh. Nì sinn sin a-rithist. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Nise, an turas seo, ma tha cuideigin a-staigh còmhla ribh agus plaide agaibh, nuair a bhios iadsan a' togail a' phlaide a' dol suas, faodaidh sibhse a dhol fodha. Agus an uair sin nuair a thig e sìos, bidh am plaide a' dèanamh bùntaireas gad fhalt agus bidh e uabhasach èibhinn. Am feuch sinn sin? Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Seo a-nis, tha mi an dòchas gun do chòrd siud ribh. Nis, airson an ath fhear, feumaidh sibh a bhith gam choimhead le ur sùilean, agus a bhith a' dèanamh a h-uile càil a tha mise a' dèanamh. So, ma chanas mise crath, faodaidh sibh a bhith a' crathadh cho luath agus cho cruaidh 's as urrainn dhuibh, ach nuair a chanas mise stad, feumaidh sibh stad. Chan fhaod sibh gluasad. Agus tha mi a' smaoineachadh gun iarr mi air na mamaidhs agus na dadaidhs sùil a chumail oirbh, feuch a bheil sibh ag èisteachd. Nì sinn sin còmhla, a h-uile turas a chluinneas sibh crath, ach an uair sin stad. Agus bidh mise ga coimhead cuideachd. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn sin a-rithist. Tha sibhse ro mhath air seo. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Nì sinn aon uair eile. Chan fhaic sibh ach chan eil mi a' cumail suas ach aon chorrag. Aon uair eile. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Crath agus crath agus crath agus stad. Abair gun robh sibh math, seo a-nis math dha-rìribh. Uill, às dèidh na bha siud a ghluasad, tha mise a' dol a chur air falbh mo phlaide. Faodaidh sibhse an rud a thogras sibh a dhèanamh leis, faodaidh sibh suidhe air, faodaidh sibh a bhith a' cluich leis fhathast, ach tha mise a' dol a leughadh sgeulachd dhuibh a-nis. Nise, 's dòcha ma tha sibh beagan nas sine, mas e mamaidh no dadaidh no granny no sean, auntie, uncle no cuideigin beagan nas sine a th' annaibh, 's dòcha gu bheil sibh air dreach dhen an sgeulachd seo a chluinntinn mar-thà. Tha an sgeulachd seo mu dheidhinn geàrr agus sligeanach. Dà chreutair a tha gu math eadar-dhealaichte bho chèile ann an iomadach diofar dhòigh, agus chì sinn mar a thèid dhaibh nuair a bhios iad a' dol an aghaidh a chèile. Nise, Geàrr agus Sligeanach, agus 's e ùr-sgeul ainmeil a th' ann le Aesop, ach tha seo air ath-innse le Alison Murray. Nis, tha mise a' dol ga toirt beagan nas fhaisge orm fhìn, 's gum faigh sibh air a h-uile càil fhaicinn. Nis, tha mi an dòchas nach tuit mo choimpiutair. Cha do thachair e fhathast, ach tha mi a' feitheamh. Agus seo agaibh Geàrr agus Sligeanach. Seo Geàrr a' tighinn. Halò, Geàrr. Hey, Geàrr, halò. Geàrr, nach tàmh thu aon mhionaid. Tha e na dheann fad an iùir. Seo a-nis. Seo an geàrr. Seòrsa leumadair luath. Cluasan cleachdte ri fuaim bualadh nam bas. Sùilean a' geur-choimhead air crìoch na rèis. Ceann 's dòcha rud beag ro mhòr. Sròin deiseil airson fàileadh cùbhraidh a' bhuaidh. Ròineagan a' dol air leth luath. Casan deiridh, deiseil gus leum aig àm sam bith. Agus spògan, eòlach air a bhith sa chiad àite ann an rèis. Seo agaibh geàrr. Tha e doirbh do gheàrr a bhith aon mhionaid na thàmh, ach 's urrainn dha ruith tron an fheur as teagalaich, a dhol na cheann timcheall aibhnichean is lòintean, agus leum thairis air na machraichean fo dhrùchd. Agus cha chualas a-riamh e a' diùltadh churrain. "Is mise as luaithe air an tuath," arsa geàrr. "Cha dèan duine a' chùis orm." Nis, an-diugh, bidh geàrr a' gabhail rèis ri sligeanach. Am faca duine sligeanach? Sligeanach, càit a bheil thu? Ah, siud i. Ò, nis chan eil mòran ann mu dheidhinn sligeanach, seall. Tha sligeanach seòrsa slaodach agus sona. Car mar a tha mi fhìn a' chuid as motha dhen ùine. Dealbh a h-aon, sligeanach. Dealbh a dhà, creag. Dè an diofar eatarra? Seo agaibh sligeanach. 'S urrainn dha sligeanach a bhith na thàmh airson ùine mhòr, mhòr. Ach chan fhacas riamh i a' ruith tron an fheur as teagalaich, a' dol na cheann timcheall aibhnichean is lòintean, no leum thairis na machraichean fo dhrùchd. Ach bidh daonnan a' dèanamh an dìcheall. "Faodaidh mi bhith mall, ach ruigidh mi mu dheireadh thall," chanadh sligeanach le gàire. "Mach à seo a-nis chun na rèise." Saoil dè mar a thèid dhaibh. "Nì sinn rèis chun a' gheata," arsa geàrr le gàire is a ròineagan a' dol. 'S e dè na ròineagan? Na pìosan beaga a bhios a' tighinn a-mach bhon an t-sròin aig beathach sam bith. A' chiad duine a bhios ann, 's e a bhuannaicheas, tha sin agaibh a-mise. "Chì sinn," chanadh sligeanach le ceann crom. An uair a ghairmeas an cailleach, sin toiseach na rèise. Deiseil, socair, nis tha e gu tòiseachadh an seo, agus a' dol slighe mhòr, mhòr, gus an ruig iad a' chrìoch. Gùgalùg! Cò as luaithe? Agus seall, siud an geàrr a' falbh, tìoraidh, agus sligeanach. Ò. Tha dealbh aig geàrr tron an fheur teagalach. Tha sligeanach a' geàrr tron an fheur teagalach. "Tha mise cho luath agus is mi as fheàrr san tuath," aig geàrr le fonn. "Chan eil mi ach clis, ach thèid mi ris," aig sligeanach le crònan. Bha geàrr air a' mhachair fhàgail, air sireadh seachad air lòn nan lach. Och, a thì, chan eil sligeanach air a' mhachair fhàgail. "Tha mise cho luath agus is mi as fheàrr san tuath." "Chan eil mi ach clis, ach thèid mi ris," arsa sligeanach le crònan. Tha geàrr air gàrradh nan curran a ruighinn. Is cuimhnich, cha gheall geàrr curran. "Tha mise cho luath..." Dè? Curran? Arsa geàrr le anail na uchd. Tha sligeanach mìltean air chùl. Ùine gu leòr grèim beag no dhà. Agus norrag bheag fo sgàil na craoibh. Ach càit a bheil sligeanach? Ah, mu dheireadh thall, tha i a' gialladh air falbh bhon a' mhachair. A' fiaradh seachad air lòn nan lach, air a corra bit tro ghàrradh nan curran, tha e gu math astar, agus seachad fo shròin geàrr, fhathast na chadal, a' bruadar mu bhuannachd rèisean agus fuaim bualadh nam bas. "Dè fon a' ghrèin a tha siud?" arsa geàrr le glug. "Beathaichean, Le èibh toileachais. 'S dè tha tachairt an seo, cò th' againn an seo? Tha dìreach gus a bhith aig a' chrìoch. Saoil dè tha dol a thachairt aig an deireadh an seo. Geàrr na ruith, geàrr na chabhaig agus geàrr na dheann. Saoil a bheil e air a' chùis a dhèanamh ge-tà? Ach thraing sligeanach a' chùis gun ach gaisean eatarra. Uill, cò chunnaic sin a' tighinn? Geàrr tha thu luath gun teagamh, arsa sligeanach le gàire, ach choisich mise ortsa seachad. Agus siud sligeanach a' faighinn a' chiad duais. Geàrr bochd, chan eil eòlas idir aige air call. Dè nì thu, a Gheàrr? 'S dòcha gun dèan thu a' chùis an ath thuras, arsa sligeanach. Trobhad. Nì sinn rèis chun an leiteis. Seo a-nis, uill, siud agaibh sgeulachd mu dheidhinn Geàrr agus sligeanach. Nis, tha leasan ann a shin, 's tha cuimhne agamsa nuair a bha mise òg gum biodh sinn an-còmhnaidh a' cluinntinn mu dheidhinn a' gheàrr agus an sligeanach. Ged a tha thu luath, luath, luath uaireannan, tha uaireannan cuideachd beagan nas fheàrr a bhith a' coimhead air do shocair agus a' smaoineachadh mu dheidhinn rudan. Nise, 's dòcha gun ionnsaich sibhse sin nas fhaide air adhart. Ach, airson an ath òran a tha sinn a' dol a dhèanamh còmhla, ma tha teadaidh agaibh, no ma tha piuthar no bràthair beag agaibh ri ur taobh, agus tha sibh airson a bhith cho socair leotha 's as urrainn dhuibh, faodaidh sibh seo a dhèanamh. Nise, tha fios agaibh càit a bheil sùilean, agus càit a bheil cluasan. Nise, tha mise fortanach, tha cluasan gu math, math mòr air Bookbug. Ach càit a bheil na cluasan agaibhse? Siud iad. Agus dè mu dheidhinn sròin, càit a bheil sròin? Agus beul. Agus ma tha sibh mar a tha mise, bidh gàire mhòr air ur beul. Agus an uair sin, 's e seo aodann bòidheach. Agus bidh sinn a' seinn còmhla. Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. Ò, nach sibh a tha math dha chèile, ma tha sibh a' smaoineachadh gu bheil sibh bòidheach, nì sinn sin a-rithist. Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. Nis, faodaidh sibh a dhèanamh air ur fèin cuideachd, ach bi faiceallach càit a bheil na corragan a' dol, chan eil sinn airson sùil a chall idir. Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. Tha mise dìreach air a ràdh gu bheil mi fhìn bòidheach. Uill, abair gu bheil mi mòr nam cheann fhìn. Nì sinn sin aon uair eile, nis cuimhnich ma tha piuthar bheag no bràthair beag agaibh, bidh cho socair 's as urrainn dhuibh leotha. Sùilean, cluasan, sròin is beul, sròin is beul, sròin is beul. Sùilean, cluasan, sròin is beul, aodann bòidheach. Seo a-nis, math dha-rìribh. Tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math faisg air a chèile, 's gum bi sibh a' toirt tòrr cuidlean dha chèile, tha sin gu math, math cudromach, gu h-àraidh ann an seisean Bookbug. 'S caomh leinne tòrr mòr cuidlean, nach caomh, Bookbug? Nise, airson fear a h-òrain mu dheireadh, tha sinn a' dol a dh'ionnsachadh mu dheidhinn cò na corragan a tha seo. Nis, cò mheud corrag a th' agaibh? Tha aon, dhà, trì, ceithir agus còig, nach eil? Cunnt sinn sin a-rithist. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Agus tha diofar ainm air gach fear. Nis, seo agaibh Uilleam Òrdag, Calum Corrag, Màiri Fhada, Mac an Aba agus Dùdach Beag, agus bidh sinn a' seinn Agus tha mi a' faicinn gu bheil Ella agus Max còmhla rinn cuideachd. Madainn mhath, Ella agus Max, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh agus gun tòisich sibh a' seinn còmhla rinn. Uilleam Òrdag, Uilleam Òrdag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Calum Corrag, Calum Corrag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Màiri Fhada, Màiri Fhada, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Mac an Aba, Mac an Aba, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? Lùdag Bheag, Lùdag Bheag, càit a bheil thu? Tha mi seo, tha mi seo, ciamar a tha thu? A-nis, a bheil sibh deiseil? Corragan air fad, corragan air fad, càit a bheil sibh? Tha sinn seo, tha sinn seo, ciamar a tha sibh? Seo a-nise, math dha-rìribh. Uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil sàr sheinneadairean nar measg an seo aig Bookbug. Ach a-nis, tha sinn a' tighinn gu deireadh an t-seisein, agus mar sin, chan eil againn ach aon òran eile ri dhèanamh. A-nis, ma tha sibh air a bhith aig Bookbug roimhe, bidh fios agaibh gum bi sinn an-còmhnaidh a' crìochnachadh seisean le bhith ag ràdh tìoraidh a h-uile duine, agus bidh sibh an-còmhnaidh a' faicinn cho brònach 's a tha mise a bhith ag ràdh tìoraidh ribh. Ach chan eil sinn sin cho math, tha Bookbug a' dol a thighinn còmhla rinn cuideachd. Dìreach mar a bha sinn aig an fhìor thoiseach, làmhan a' dol suas agus sìos, agus bidh sinn a' seinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tapadh leibh uile airson a bhith a-staigh còmhla rinn an-diugh, agus cuimhnich gum faigh sibh air ar seiseanan Bookbug a choimhead air an t-seanail YouTube againn aig uair sam bith. A-nis, cha bhi mise air ais a-nis gu Diciadain an ath-sheachdain, nuair a bhios sinn a' dèanamh seisean sgeulachd còmhla, ach bidh Lindy againn ron uair sin air Diluain aig 10:30 le seisean às a' Bheurla. Ach a-nis, tha mi an dòchas gum bi deireadh-seachdain glè mhath agaibh uile, ach tha sinn a' dol a dh'fhalbh a-nis agus a' dol a ghabhail cupan tì còmhla. Tìoraidh a h-uile duine. Tìoraidh a-nis.